Sslam ɛlikum wa rahmatullahi wa barakatuh, azul fell-awen. Seg ad nexdem fars s tira ɣef uglam n umdan, imi dagi, zemreɣ dagi ad sen-fken i cinquième. Tamsirt-agi zemren ad tt-sxedmen, mačči cinquième kan, zemren ad tt-sxedmen première AM, xedmen ɣef uglam. Zemren ad sfaydin yis aṭas n yiswiren. Ihi ad nebdu aglam n umdan. Tuttra, acu teqqar? Teqqar-d tugna-d amdan i k-yehwan, zeɛma, weṣf-d aglam, amdan i k-yehwan, صف إنسان الذي تحبه، smed ilmawen yellan deg uḍris-agi akken ad t-id-yelmeḍ. Wa, c'est-à-dire, ad tekkseḍ, نستخرج الكلمات من هذا. Tura nwali amek ad d-neglem. Attan ihi tfelwit n uglam, tafelwit n uglam. Nesɛa tibeddi, tibeddi d ayen umi neqqar lqama. Aɣezfan, donc ad d-nini tibeddi d aɣezfan. Ma yella d argaz ad d-nini d aɣezfan, ma yella d tameṭṭut ad d-nini d taɣezfant, neɣ ma yella d taqcict ad d-nini d taɣezfant. Taɣezfant zeɛma طويل. Aɣezfan zeɛma طويل. Alemmas متوسط. Awezlan قصير. Ɣezzif, wagi d amyag, d amyag n tɣara, verbe de qualité. Ma d-nini ɣezzif, طويل, wezzil, قصير. Ufay, ufay, am d aɣezfan, ufay d aɣezfan, en même temps yeččur. Neqqar-as d ufayan, neɣ d ufay. Udem, الوجه, d-nini d ahrawan, ahrawan عريض, imwines دائري, arqaq رقيق, yecraḥ zeɛma, d imnecraḥ zeɛma, yeḍsa, udem-is yeḍsa. Llan kra lɣaci, twaliḍ, s tinna ttaḍsan, netta udem-is, d udem-is i igan akkin, d imnecraḥ. Aksum-is d amellal, aksum ihi d lawn lbicra, lbicra بيضاء, aras, brun, aberkan, noir, imibrik, imibrik, c'est-à-dire iruḥ d aberkan. Aberqac, aberqac d les rougis, mi neqqar aberqac, wid yesɛan tinqiḍin deg wudmawen-nsen. Imizwiɣ, rougi, imizwiɣ d aruji. Nesɛa acebbub, acebbub akerčeččay, crêpu, akerṭeṭṭaf kif kif, kif kif, snat-agi n, sin-agi n wawalen. Aleggaɣ, cheveux lisses, neɣ cceɛr كالحرير, ccɣel lisse, zeɛma رطب. Aḥercaw, aḥercaw, cheveux secs, meqqer, طويل, d amzur, amzur, acebbub ameqqran, neqqar-as d amzur. Yenčew-as ucebbub, zeɛma yefferḍes neɣ ur yesɛi ara acebbub. Allen d timeqqranin, allen d العيون، عيونه كبيرة، neɣ عيونها كبيرة، timecṭaḥ صغيرة، brarḥent, brarḥent كبيرة ومفتوحة، brarḥent. Nuddment, nuddment, llan wid yesɛan allen-nsen, ccɣel nuddment, neɣ akken i fetḥent à moitié, neɣ ccɣel bɣan ad ṭṭsen. Ṭṭsent kif kif akked nuddment, ceɛlent, llan wid yettceɛlen allen-nsen, enfin, ceɛlent zeɛma fetḥent mliḥ, tizegzawin, خضراء، عيون خضراء، tiberkanin, سوداء، tiwinaɣin. Tiwinaɣin d tiɛesliyin, llan wid yeqqaren d tiɛesliyin, mais tiɛesliyin yekka-d deg wawal lɛasal, s teqbaylit neqqar-as tiwinaɣin. Anzaren, anzaren ɣezzifit. Donc, nesɛa anzaren, ad ten-newṣef, neɣ aglam n wanzaren, ad d-nini anzaren-is ɣezzifit, neɣ meqqrit, neɣ qeɛden, neɣ qeṭṭiɛen. Donc, meqqrit كبيرة، ɣezzifit طويلة، qeɛden, qeɛden جيدة، ccɣel ليست طويلة وليست بقصيرة. Qeṭṭiɛit, qeṭṭiɛit, yekka-d deg wawal qeṭṭiɛ, yekka-d deg umyag qeṭṭiɛ, qeṭṭiɛ zeɛma pointu. Ultixen, ultixen, comme les noirs. Les noirs sɛan anzaren-nsen d ultixen. D aɣenǧur, d aɣenǧur zeɛma d طويل, anzaren-is d iɣezfanen, d aɣenǧur, d uqyisen, d uqyisen, c'est-à-dire normal. Timmi teččur, timmi teččur zeɛma d tazurant, timmi d الحواجب، الحاجبين، ad ten-naf ma d-nini teččur zeɛma Yesɛa, teččur zeɛma, ččuren d tiberkanin, d tizuranin. Tewzen normal, ur teččur, ur terqiq. Teqyes daɣen qeɛdent, rqiqet, rqiqet, tarqiqt, rqiqa. Tammart, ma yella neglem-d argaz, neɣ neglem-d, par exemple, d-tgelmeḍ gma-k, d-tgelmeḍ baba-k, d-tgelmeḍ jeddi-k. Ma yesɛa tammart, swa ad nini teččur, neɣ ad nini zrart, zrart, zeɛma ur tesɛi ara aṭas. Ačamar, zeɛma ačamar-is d ccɣel yeččur, ccɣel yeččur yerna ɣezzif. Berriket, ma yesɛa la barbe noire, donc ačamar d ayen umi neqqar la barbe. Tcab, ma yella d amɣar, tcab d tacebḥant. Zeggaɣet, ma yella d aruji daɣen, bien sûr, les rujis sɛan ačamar-nsen neɣ tammart-nsen d tazeggaɣt. Ihi, d wagini i d tafelwit ara nessexdem deg uglam. Nesɛa tinfaliyin n userwes, ayen umi neqqar ǧumal sɛant ttecbih dagini bac ad yecbiḥ uḍris-nneɣ. Amedya, tinfaliyin n userwes, ad nini amedya uglan-is أسنانه, d timellalin am udfel, neɣ d ticebḥanin am udfel, بيضاء كالثلج. Ad s-nefk tanfaliyin n userwes, d wagi mi neqqar tanfalit n userwes d ttecbih. Tikli-ines d acrured am tikli n tsekkurt. Ihi, ad nini مشيتها كالحجلة. D aɣezfan am tezdayt. طويل كشجرة النخل, uɣur nettcebbih teɣzi. شجرة النخل neqqar-as طويل كالنخلة. Yesɛa lhiba am yizem. Idan allen-is ṭṭurcent am tid n ubareɣ. Idan لديه عيون ثاقبة كعيون الثعلب. Ihi, nesɛa aglam n ṭṭbiɛa. Tura, igi i d-nenna, ama d dagi d aglam n tfekka neɣ وصف الجسد. Tura nruḥ ar uglam n ṭṭbiɛa. Aglam n ṭṭbiɛa, ṭṭabɛa-nni-ines, طبع الإنسان كيف هو، ماذا يحب وماذا يكره. Donc, ad nini dagi acu iḥemmel, acu yekreh. Acu iḥemmel, ماذا يحب. Amedya ad nini iḥemmel ad iɣer iɣmisen, iḥemmel ad iɣer idlisen, c'est-à-dire ad iɣer iɣmisen, يحب أن يقرأ الجرائد أو أن يتصفح الجرائد. Neɣ iḥemmel ad iɣer idlisen, يحب أن يقرأ الكتب. Iḥemmel ad iḥewwes, ad iḥewwes, ad imerreḥ. Iḥemmel arrac imecṭaḥ, يحب الأولاد الصغار. Iḥemmel iɣersiwen, iɣersiwen i neqqar الحيوانات. Iḥemmel iḍes, يحب أن ينام كثيرا. Uraren, uraren yemxalafen, يحب اللعب. يحب acu nniḍen, tibḥirin, tiẓegwa, يحب المزارع والغابات. Acu yekreh, dagini ad nini acu yekreh. Bien sûr, wagini mačči limité, kunwi yeẓran lɛebd-nni ad d-tgelmem, yezmer ad yili iḥemmel acu nniḍen, mačči kan dɣa dagini, fkiɣ-awen-t-id d amedya kan. Donc, nezmer ad d-nefk acu iḥemmel nniḍen d wacu yekreh. Dagini, acu yekreh? Yekreh win yeskiddiben. Amedya, ad d-hedreɣ ɣef jeddi neɣ acu, ad d-iniɣ yekreh win yeskiddiben. Yekreh win ur neḥric ara. Yekreh igerdan ur neḥric ara. Yekreh ifinyanen. Yekreh ad yekker zik. Amedya, yekreh dagini ad yekker zik, neɣ yekreh win ur nettenkar ara zik. Yekreh tiliẓri d uglaway, amedya yekreh la télé akked tilifun. Dagi ma nhedder-d ɣef yemɣaren n zik, neɣ wigi akk ad ten-naf kerhen lecɣal-agi, imi ɣur-sen d aḍeggeɛ n lweqt, d aḍeggeɛ n lweqt, imi ur d-kkiren ara fell-asen, yerna d ṣṣeḥ sɛan lḥeqq. Tura dagi nefkiɣ-awen sin imedyaten, amedya amezwaru ɣef yemma, akken ad twalim amek ara t-id-nexdem. Yemma di tbeddi d talemmast, atan dagini lqama-ines, ad iniɣ di tbeddi d talemmast. Udem-is d ahrawan, وجهها عريض, aksum-is d acebḥan, بشرتها بيضاء. Iruḥ ɣer tezweɣ, idan بشرتها بيضاء ذاهبة إلى الاحمرار. Acebbub-is d aberkan, شعرها أسود. Maca tura meqqret, لكنها الآن كبرت في السن. Yella wanda icab, هناك بعض المناطق نجده icab, بمعنى yuɣal أبيض, شعرها yuɣal أبيض لأنها كبيرة. Allen-is d tizegzawin neɣ d tizerqaqin, لديها عيون زرقاء, ṭurcent, ṭurcent, ur yelli wacu i s-yettruḥun. Am allen n ubareɣ. إذن لديها عيون زرقاء وهي ثاقبة النظر كالثعلب. Ccfer d aberkan, لديها رموش سوداء. Anzaren-is d uqyisen, لديها Anef Ǧamil, mačči d ameqqran, mačči d amecṭuḥ. Timmi-s d taberkant, ur teččur, ur terqiq. إذن لديه حاجبين، ليست بعريضة وليست برقيقة. Tura dagi ngelm-d tafekka, tura nruḥ ar ṭṭbiɛa. Yemma tḥemmel aṭas ad truḥ ɣer tebḥirt-is, ad texdem lexla. Am wakken tḥemmel ttrebga n yiɣersiwen n uxxam, tiyuzaḍ, akraren, tiɣeṭṭen. Yemma tekreh arrac yessefqaɛen, wid ur nettaɣ ara awal, wid ur nettak ara tallalt i yimawlan-nsen. Tekreh wid yegganen alamma d azal. Tekreh wid yeskiddiben, ibennun tudert-nsen ɣef tkerkas. Yemma, ḥemmleɣ aṭas yemma, ad yesɣezf Rebbi di tudert-is, ad s-yefk tazmert d tumert. Wagi d amedya amezwaru. Amedya wis sin, xedmeɣ-t-id ɣef temdakelt-iw. Tamdakelt-iw isem-is Wiza. Di tbeddi d taɣezfant, am tezdayt n ttmer. إذن صديقتي اسمها ويزا، في الطول طويلة، وهي طويلة في القامة، طويلة كشجرة النخل. Udem-is d aɣezfan, وجهها طويل. D imnecreḥ, d timnecreḥt. إذن هي لديها وجه مبتسم. Aksum-is d aras, بشرتها سمراء. Acebbub-is d aberkan, شعرها أسود. Yeččur yerna ɣezzif, شعرها كثيف وطويل. Allen-is d tiberkanin, عيونها سوداء. Am uɛeqqa n uzemmur, كحبة الزيتون. Anzaren-is d uqyisen, لديها أنف d uqyis, c'est-à-dire متوسط. Timmi-s d tarqaqt, ولديها حاجبين رقيقين. Tamdakelt-iw tḥemmel aṭas ad tɣer idlisen. إذن صديقتي تحب قراءة الكتب. Tḥemmel aẓawan, تحب الموسيقى d umezgun, wa amezgun d ayen mi neqqar théâtre. Tḥemmel aṭas wid iḥercen di leqraya-nsen, تحب الذين متفوقين في دراستهم. Am akken tḥemmel anecreḥ d uḥewwes, ladɣa ilel d leɛmer-is. إذن كما تحب أن Ḥemmleɣ aṭas tamdakelt-iw Wiza, imi yid-s i sɛeddaɣ ussan yelhan, neḍsa akken, nurar akken. إذن أحب كثيرا صديقتي ويزا لأنني قضيت معها أيام جميلة، أيام جميلة، ضحكنا معا ولعبنا معا. Ihi tamsirt-agi sɣur Massa Wrida Abdud. Ncallah d ayen i wen-d-yusan yelha yeshel. Ar tamsirt nniḍen ma yebɣa Rebbi.